Okay, hí cúpla duine I deagháilm agus bhíiste grá raibh deacrataí acu leis an angewandte Grammatik von 2014. So tam just chun dul tríd chun cuidiú libh. So sa cá seo tá sé 6 difriúil ón rud atá muid cleachta leis. De an áfeice muid an animacal leis an lína faoi agus caihamid an chuirsíos a dhéanamh faoin animacal. In áíire sin an rud céine. Seachas an animacal táiste ag géirí go denmuid chuirsíos faoin talt nó an talt éigeanta nó an lehéide sin nó an fóranam atá ag seacht rih an animacal nó inionad an animacal ach tá muid ag fós ag dailá leis an animacal. So tá muid ag brise siad maras go ná. So má feicmuid ar an sampla Paul will nicht an der Universität studieren. Okay, so tá muid ag lurg in áíire tá muid ag denmh chuirsíos faoi der Universität. Alright, so caihamid feiceant ar an abertumlán agus feicmuid gúin an réimhvocal an ann. So an is ceantas na réimhvocal atógan datív óda accusatív ag bra ar an abert. So sa habert seo tá achtra deanta hena féin níl éon buga i gceist nó níos ag taslo áit go háit mar sin bé an ag chur an animacal iní é isteach sa datív. Mar sin tá an focail déir ag chuirsíos faoi animacal atá singular sin ollscoil amháin. Tá an animacal atá sé chuirsíos faoi ná feminine is die Universität is focail buninnscnach í agus tá an ag chur an focail an talt sin isteach sa datív. So an legan don talt sin an déir tá an déir a chuirsíos faoi focail atá singular feminine an datív. So buinnig í tríal as iad sin a rí sin is ach leanaí mé a rá leis an míúin is. So will sich eine Leerstelle holen. So tá muid a caint faoi Leerstelle agus eine. So an sin le eine an sin leis an talt éigeanta ní féidir leis a bheitsan iver ulra in éoncur, mar an ulra ar eine rud éigen sin 2, 3, 4 nó viel nó ein paar nó a lán. Like, ní féidir leat eine a chur in éon áit seachas san iver uthe. So tá muid ag daile le focail atá eine. So will, so tá an isteach sa nominatív, so bhaith leis. Will sich eine Leerstelle. So tá muid ag caint faoi an focail stelle. Tá an focail stelle gá siúlabal a críochnaíonn le í, cílíonn sé go bhfuil sé buninnscnach. Tá an í ag rá é sin dún hena féin ar éós. So caihamid feicint ar an chlór agus de réir an chlór tá eine scríofa nuair tá focail buninnscnach agus nuair tá sé sa nominatív nó san accusatív. Now, sin ráite, tá an sa nominatív mar sin bhaith leis an ceacht seo a dhéanamh, mar sin tá sé buninnscnach, singular, feminine, accusatív. So sin a meala go bhfuil sé. Singular, feminine, accusatív. Mar tá na géirí é sin a dhéanamh. Tus go bhfuil sé ag denmh é tá an focail Leerstelle san accusatív sa tuisce go spórach. Nummer 2 dann, Herr Lohmeier zeigt ihm die anderen Bewerbungsmappen. So, tá Herr Lohmeier ag taspáint dó, okay, so sin an datív an sin, but níl sin an rud atá á lurg goin. Cad atá sé ag taspáint dó, tá sé ag spáilt na Bewerbungsmappe eile. Die anderen Bewerbungsmappen. So sin eine Mappe ach 2 Mappen. So sa cá seo tá sé sa plural. So tá an dí ag chuirsíos faoin plural. Na tá is gom ghfuil sé chuirsíos faoin plural tuisc. Tá Herr Lohmeier a nominatív, tá im datív, mar sin tá gacrad an seo accusatív. Now, san accusatív leis an adiacht seo tá mé ag feicint ar chlórahéin dos na adiachtaí, agus le chlórahéin dos na adiachtaí má tá dí ann sa singular bei í scríofa ar an adiacht. Sa nominatív agus san accusatív. Ach, má tá dí scríofa sa plural bei en scríofa leis an adiacht. Sa nominatív agus san accusatív. Now, tá an frása seo san accusatív mar sin an rud atá sé ag taspáint. Tá Herr Lohmeier ag taspáint é seo.
so tá sé accusative mar sin tá an focal D plural agus accusative. Sin an freagra. Nuair tá an plural an sin ní gá dúin an feminine, masculine nó neutrum á scríobh. Cos dearan sé by singular das Geschlecht. So nuair tá sé san iver uha scríomh an inscin ní san iver ulra. Okay. Iver 3. Die Ausbildung dauert 2 Jahre. Na tá sin éasca galore, maar die Ausbildung dauert cad a warren gavlian die Ausbildung. So tá an focal Ausbildung sa nominativ. Now, tá is a go bhfuil sé singular, tus go bhfuil sé dauert. Da mar rud é go raibh sé san iver ulra bei dauwern, bei siad isteach san iver ulra den bríher. Ach tá an bríher ag rálum go bhfuil an focal atá tionkar aige an mríher singular, mar tá sé ag fáil an deire atain le RZS. So tá an D scríomh an sin, mar sin is focal singular, feminine agus nominativ an focal die Ausbildung. Okay. Iver a 4. Eines Tages wird Paul vielleicht doch studieren. Now, eines Tages. Tá is gom loihrach go bhfuil an focal seo le es ag an deire sa genitiv. Eines Tages wird. So, eines Tages. Wird Paul vielleicht doch studieren. So tá an es an sin ag rálum go bhfuil sé isteach sa genitiv. Cos an focal tag is focal fiorinscannach é. Mar tá is a gom go bhfuil na léitheanta, na séasór agus na míana fad fiorinscannach. Sin an cúis go sé der món tag, der dienstag. So tá sin ahrithe, tá ag an deire agus es sin, mar sin níl éon áit eile gur féidir dó leis seachas ginneadach. Mar le focal fiorinscannach nó focal nódrach sa tiisiil ginneadach churmuid s nó es ag deire an animocal agus an sin fain sé es nó des mar an talt nó an talt eigente. Mar sin is focal singular, is focal fiorinscannach, caithí sin a bheith arólas agam, agus tá sé sa genitiv. Agus an sin iver 5, aber mit dem Studium musste bis zum Winter warten. So a ríis tá ag fécant an focal studium, agus tá dem ann. So aber mit dem Studium musste bis zum Winter warten. So an mit sin ré vocal a tógan Bronner sin ré vocal a tógan an datív i gcónaí. So sin studium. Now críochníonn sé le IUM. So tis a gom bhfuil sé mit IUM, so tá sé nódrach. So mar sin mit dem, so caithí sé bheith fiorinscannach, nó caithí sé bheith nódrach, agus sa cá seo tá sé nódrach. Just I'm chun é cínseú in áthir. Belingus ach tam nócaní fan céad cínse IUM. Das Studium. Yeah, das Studium an sin, leisceil faoi sin. Just ní raibh mé gurí rud ag an mí cruanna cursus. So mit dem, so it's singular, singular, neutrum und dativ. Alright, so chuirtha mé an dara fís an le chéile chun píosa a dó a bhíú now again second. Alright.